Pernah nggak sih dengar suara sendiri dari rekaman? Terus kaget, lah kok cempreng banget? Padahal waktu ngomong rasanya biasa aja. Kok bisa gitu? Jadi gini, waktu lo dengar suara sendiri secara langsung, suara itu nggak cuma lewat udara ke telinga, tapi juga lewat tulang tengkorak lo. Tulang itu bergetar dan nambahin frekuensi rendah. Hasilnya, suara lo kedengeran lebih berat dan nyaman. Tapi, pas direkam, suara cuma lewat udara. Makanya, yang lo denger dari rekaman adalah suara asli lo yang orang lain denger. Bukan rusak, bukan salah, cuman lebih jujur aja.